Salamet ziarah, mungkin nèka tok, nèka nikmat sè palèng lebur nèka tok. Nah, salastarè nèka ka'dinto ghân lahir dâ' alam dhunnya, bhâdhân kaulâ panjhennengngan ètambâ nikmat sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aropa, misalnya, "Wa anzalna ilaikum libasa yuwari sawatikum wa risha." Bi' Ghustè Allah èparèngè nikmat sè aropa kalambhi. Sè asalla kalowar dâri tabu' lo' akalambhiyân, akhèr èkalambhi, nikmat nambâ polè. Sè lastarèna ka'dinto sè asalla andi' colo' tapè lo' bisa asowara, akhèr bisa asowara, nangès bân sabhârâng bâdâ. Sè asalla andi' mata lo' bisa èangghuy, akhèr nikmat mata ka'dinto bisa èangghuy. Sampè' saterrossa, sajân rajâ, sajân rajâ, ollè nikmat bisa amaèn HP, onèng lebur amaèn TikTok, onèng lebur amaèn Facebook, bân sabhârâng bâdâ ka'dinto merupakan tambahan-tambahan nikmat sè sajân ka sini, sajân ka budi, nèka sajân bânnya' paparèng dâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka sapanèka jhughân dâri sèttong alam dâ' alam selanjutnya nèka mesthèna kalakowanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala nèka kodhuna bânnè sajân duka, tapè sajân marèngè nikmat. Sè asalla dâri tadâ' menuju dâ' alam rahim èparèngè nikmat, dâri alam rahim dâ' alam dhunnya nikmat tamba. Maka mesthèna dâri alam dhunnya ketika ngallè dâ' alam barzakh, nèka nikmat dâri ajunanna Ghustè Allah jhughân sajân bânnya', sajân nambâ, sajân èparèngè sè lebbi agung sareng ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adhâbu è dâlem sèttong hadis, "Inna lillahi mi'ata rahmatin." Saongghuna Ghustè Allah aghâdhuwi 100 rahmat. "Tis'an wa tis'ina minha iddakharaha yaumal qiyamah." Sè 99 èsabâ' neng arè kiamat. "Wa rahmatun wahidatun," bân sèttong rahmat, "ya'ummu biha ahlas samawati wal ardi wa ma fihin." Sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, dâri sèttong rahmat ka'dinto èparèngè dâ' sadhâjâ penghuni langngè', penghuni bhumè sè bâdâ neng alam dhunnya ka'dinto. Artèna, bhâdhân kaulâ panjhennengngan è nalèkana bâdâ neng alam dhunnya ka'dinto bhâru adhâressa sèttong dâri rahmatta Ghustè Allah, sèttong dâri nikmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, padahal dâri sèttong nikmat ka'dinto, "Fa biha yatarahamun, wa biha yatana'amun, wa biha yafrahun, wa biha yusarrun, wa biha yadhakun." Dâri sèttong rahmat ka'dinto, sadhâjâ manossa bisa aghâressa saè. Sadhâjâ manossa bisa aghellâ'. Sadhâjâ manossa bisa bhunga. Sadhâjâ manossa ka'dinto bisa senneng. Padahal bhâru aghâressa sèttong dâri rahmatta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napa polè manabi aghâressa dâ' rahmat sè 99? Nah, mangkana ketika orèng ka'dinto bâdâ neng alam kobhur, nèka èstona sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala neng è malem pertamaèpon, sebagaimana èdhâbuwâghi è dâlem hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan, malaikat menanyakan dâ' orèng sè bâdâ è dâlem kobhur, pertanyaan pertama akadhi sè biyasa èbâca neng lem talqin, "Man rabbuka?" Sapa Pangèranna bâ'na? Maka orèng sè èngghi sè biyasa abhâjâng, sè Islam, ghâmpang ajâwâb, "Tang Pangèran Allah." Bhâru dâpa' pertanyaan nomer dua, ka'dinto pertanyaanèpon, "Wa ma ilmuka bihadzar rajul?" Neng è dâlem riwayat laèn, "Wa ma yudrika bihadzar rajul?" Ponapa pertanyaanna malaèkat? "Bâ'na tao sapa orèng lakè' rèya? Bâ'na tao sapa orèng lakè' rèya?" Artèna ponapa? Para malaèkat ka'dinto atanya dâ' ka orèng-orèng sè bâdâ neng alam kobhur è nalèkana hari pertama maso' dâ' alam kobhur ka'dinto, sè ètanya'aghi, "Bâ'na tao sapa orèng lakè' rèya?" Nèka artèna bi' Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala èpamuncullaghi sosok orèng lakè' sè èkamaksod, sè èkamaksod ka'dinto adalah Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna ponapa? Bhâdhân kaulâ panjhennengngan pagghi' manabi dâpa' dâ' alam kobhur, ka'dinto pastè bisa apangghi sareng ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka'dinto parkara pastè. Padahal salama neng dâlem alam dhunnya, bâ'-abâ'ân karo bisa maos sholawat, bâ'-abâ'ân kèng la karo mahallul qiyam, bâ'-abâ'ân kèng la karo maca sholawat, maca salam dâ' Kanjeng Nabi. Palèng mentok èrabui Kanjeng Nabi è dâlem mèmpè. Itu pun èngghi sanapa orèng sè bisa akadhi ka'dinto. Padahal ghân mèmpè saos bisa ngolatè Kanjeng Nabi è dâlem mèmpè saos, ka'dinto bhungana lowar biyasa. Sè ècarèta'aghi ka kèyaèna, "Alhamdulillah, engko' ghi' bhuru apangghi Kanjeng Nabi neng dâlem mèmpè." Padahal karo mèmpè, mangkana dhâbuna Imam Busiri, "Qaumun niyamun tasallau anhu bil hulumi." Orèng-orèng sè bâdâ neng alam dhunnya rèya ghân èberri' mèmpè bhâi la cè' bhungana. Bâ'-abâ'ân bhuru amèmpè, andi' pèssè 100 juta, andi' pèssè 100 miliar, ghân mèmpè jhâ' tèdung, adâ' kèng karo mèmpè. Tapè cè' bhungana neng dâlem mèmpè rassana bisa mellè rèya, bisa mellè rèya, bisa mellè rèya. Padahal karo mèmpè ka'dinto bisa cè' bhungana. Sapanèka jhughân bhâdhân kaulâ panjhennengngan alam dhunnya nèka palèng istimewa, palèng spesial, paparèng dâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, nèka è nalèkana bhâdhân kaulâ panjhennengngan ètakdir untuk bisa èrabui sareng ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tekka'a neng alam mèmpè. Amin, Allahumma amin. Nah, bhâdhân kaulâ panjhennengngan sè bâna-rèna asholawat, sè bâna-rèna amalul qiyam, sè bâna-rèna asarakalan, ka'dinto sampè' detik ini, sampè' hari ini, ghi' lo' toman apangghi dâ' Kanjeng Nabi sacara asli. Palèng mentok ghân mèmpè, bilâ bisa apangghi? È nalèkana bhâdhân kaulâ panjhennengngan nèka ampon maso' dâ' alam kobhur, maka Ghustè Allah menampakkan sosok Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam neng è ajunanna orèng-orèng sè dâpa' ka omor ka'dinto. Pas ètanya'aghi bi' malaèkat, "Bâ'ân tao sapa orèng lakè' rèya?" Nah, sehingga dhâbuna Imam Suyuti nèka menunjukkan, hadis ka'dinto menunjukkan bahwasanya orèng ka'dinto è nalèkana dâpa' ka omor, mestè èrabui Kanjeng Nabi, pas ètanya'aghi sapa orèng rèya. Maka orèng sè neng alam dhunnya nèka biyasa untuk maos shalawat, biyasa untuk olo' salam dâ' Kanjeng Nabi, serrèng nyebbhut asmana Ghustè Kanjeng Nabi, maka insyaallah paghi' neng alam kobhur orèng ka'dinto bhâkal bisa untuk ajâwâb, "Ka'dinto rassana Kanjeng Nabi." Tadâ' orèng sè ghântengnga kadhi ka'dinto. Lambâ' è kèyaè sè èpangghi sareng abdhina, lo' cè' ghântengnga ongghu, ghântengngan nèka. Dhâddhi bânnè kèyaè ka'dinto, nèka bânnè pasèra, nèka bânnè pasèra, nèka pastè Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artèna ponapa? Gara-gara matè, bâ'-abâ'ân nèka bisa apangghi sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, mèlana bhâdhân kaulâ panjhennengngan sajân ka budi, sajân dâ' akhèr nèka mestèna sajân ollè dâ' nè'matta Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sajân bânnya' paparèngnga Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga orèng-orèng sè bâdâ neng alam kobhur ka'dinto cè' bhungana èstona. Orèng mon la matè ka'dinto ampon, nèka info dâri pusat ampon, bahwa orèng mon matè nèka cè' bhungana dan mereka ka'dinto bâna-rèna mengatakan, dikatakan sareng ajunanna Ghustè Allah, "Farihina bima atahum rabbuhum min fadlih wa yastabsyiruna billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim alla khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Dhâbuna Ghustè Allah, orèng-orèng sè matè jiyâ mestè bhunga kalabân paparèng-paparèng dâri Ghustè Allah, bân orèng sè matè jiyâ yastabsyirun, mestè nyarè kabhâr gembira, billadzina lam yalhaqu bihim min khalfihim, tentang orèng-orèng sè bâdâ neng alam dhunnya, sè ghi' ta' nyapo, sè ghi' ta' nyusul dâ' orèng-orèng sè matè ka'dinto, orèng matè nèka marèngè pessen, "Alla khaufun 'alaihim wa la hum yahzanun." Lo' osa tako', lo' osa seddhi odi' neng dhunnya, sabâb dhâggi' mon la matè, nèka bhâkal mangghiyâ dâ' nè'mat bân rahmat bân kaagungan dhâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artèna ponapa? Mon bâ'-abâ'ân nèka misalnya entar aziarah, ziarah kobhur, entar nyalasè dâ' kobhurân, nèka èstona sè bâdâ neng dâlem kobhurân nèka atanya dâ' bâ'-abâ'ân, "Cong, bilâ sè nyosol?" Bilâ sè nabâng engko', aya' neng dinna' nyaman. Dhâddhi bâ'-abâ'ân ka'dinto aslina ètanya'aghi, bilâ sè matè, bilâ sè matè, bi' orèng-orèng sè bâdâ neng alam kobhur. Bilâ sè matè, nyamanan neng dinna' tèmbhâng neng dhunnya. Neng dhunnya bâ'na palèng bhunga mon la maèn TikTok. Mon neng dinna', nèka kabbhi orèng bisa aghârasa'aghi nè'matta maos sholawat, bisa aghârasa'aghi nè'matta sè asholat, bisa aghârasa'aghi nè'matta sè apangajiyân. Manabi neng alam dhunnya ka'dinto, pangajiyân sajân abit, bânnè sajân nè'mat, tapè sajân lesso, sajân ngantok bilâ sè molè rèya. Tapè bâghi neng alam kobhur, gara-gara engko' lambâ' noro' pangajiyân, arèya bisa sajân rajâ paparèngnga Ghustè Allah. Gara-gara engko' lambâ' abhâjâng, arèya sajân bânnya' paparèngnga Ghustè Allah. Gara-gara engko' lambâ' maos sholawat dâ' ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kalabân adhâbu, "Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad," maka gara-gara ka'dinto parkara sè èparèngè, nè'mat sè èparèngè sareng Ghustè Allah sajân rajâ paghi' neng alam kobhur. Nah, artèna bân arèna jân kabudhi nèka bhâdhân kaulâ panjhennengngan sajân èparèngè nè'mat, sajân èpanyaman sareng ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti, mon neng alam kobhur nèka sajân nyaman, lebbi nyaman daripada neng alam dhunnya, maka mesthèna sapanèka jhughân è nalèkana neng alam akhèrat. Mangkana è nalèkana acarèta akhèrat, Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala ka'dinto adhâbu neng è sorat Yasin. Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala menceritakan tentang orèng-orèng sè ruwet, orèng-orèng sè kafir, orèng-orèng sè fasik, orèng-orèng sè amalla jhubâ', ka'dinto è nalèkana dâpa' dâ' alam akhèrat, "Qalu ya wailana man ba'atsana min marqadina, hadza ma wa'adar rahman wa shadaqal mursalun." Orèng-orèng ka'dinto mengatakan, "Man ba'atsan, ya wailana, dhu calaka. Man ba'atsana min marqadina, jhâ' sapa sè nyagâi engko' dhâri tang tèdung?" Padahal mon orèng kafir, orèng fasik, orèng jhubâ', orèng sè lo' soleh neng alam kobhur nèka lo' tèdung. Orèng jhubâ', orèng fasik neng alam kobhur nèka dhâddhi bu-tabbhuna malaèkat. Malaèkat ka'dinto teppa' ahaksiyan neng kobhur, bu-tabbhuwân. Aku Israfil, kalau seborong gua sè ètabbhu mayyiddhâ ka'dinto. Mon orèng jhubâ', mon orèng bhâghus, bhunten, lo' ètabbhu sareng para malaèkat, aponapa? Sabâb è nalèkana èrabhuwi Kanjeng Nabi, pas misalnya bisa ajâwâb, nèka malaèkat lo' kèra pas nokola orèng è ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Coba malaèkat pas nokol, pastè Kanjeng Nabi, "Pas kol-tokolan tang ommat, to. Sè engko' malarat sè nyarè ommat, pas satèya kèng tarèma kol-tokol, kèng tarèma èthong-penthong." Nah, ka'dinto mestè lo' kèra tarèma Kanjeng Nabi è nalèkana bâdâ malaèkat sè mentong ommaddhâ Kanjeng Nabi, sè kennal dâ' Ghustè Kanjeng Nabi. Nah, sehingga bhâdhân kaulâ panjhennengngan nèka manabi aghâdhuwi amal soleh, maka pastè bhâdhân kaulâ panjhennengngan paghi' neng alam kobhur bhâkal èpangghi'na sareng Ghustè Kanjeng Nabi bân bhâkal èpasalameddhâ dhâri sèksa kobhur, dhâri tong-pentongnga malaèkat. Amin, Allahumma amin. Tapè mon orèng jhubâ', ka'dinto ghârâ-ghârâ ètanya'aghi, "Bâ'eng tao sapa orèng lakè' rèya?" "Enjâ', lo' tao engko', lo' toman tao ko' orèng jiyâ." Maka langsung Kanjeng Nabi kecewa, malaèkat sè ceremmet, "Enjâ' orèng rèya ètanya'aghi dhâr-bhendhâr, pas lo' tao ka Nabi," langsung èpenthong. Kanjeng Nabi ghubâr, langsung èpenthong orèng ka'dinto sampè' hari kiamat. Ghârâ-ghârâ lo' onèng dâ' Kanjeng Nabi. Nah, mèlana, è nalèkana bâdâ neng alam kobhur, orèng kafir nèka lo' tèdung sama sakalè, lo' toman tennang sama sakalè. Tapè ketika dâpa' dâ' hari kiamat, qalu, "Ya wailana, man ba'atsana min marqadina." Dhu calaka, sapa sè nyagâi engko' dhâri tang tèdung? Padahal lo' tèdung. Tapè mè' ngoca' dhâri tang tèdung nèka menunjukkan bahwasanya alam sè bâdâ neng è adâ'eng mata orèng-orèng kafir, è adâ'eng mata orèng-orèng fasik, ka'dinto lebbi marèngès, lebbi sara, lebbi serrem daripada alam sè ampon èalamè sareng orèng-orèng kafir ka'dinto neng alam kobhur. Sehingga sè bâdâ neng alam kobhur sadhâjâ adzab, sadhâjâ sèksa, nèka hanya seakan-akan mimpi. Seakan-akan karo ghi' mimpi buruk. Jhâ' sakèng cè' orèng Madhurâ padâ bi' ap-sa'ap. Dhâddhi neng tèdungnga cora' èkennèng ap-sa'ap, lo' nèng anyabâ, lo' nèng anyabâ, la ap-sa'ap. Pas jâgâ ternyata karo mèmpè. Nah, ka'dinto padâ bi' nga' nèka orèng sè bâdâ neng alam kobhur nèka cora'an makè èsèksa bi' malaèkat, san dâpa' dâ' alam akhèrat, nèka sèksaan sè ampon lèbât, nèka cora' kènè' kèng karo mimpi buruk. Dhâddhi, ketika mimpi, nèka orèng tersebut seakan-akan jhâ' neng dhunnya nèka ap-sa'ap, san jâgâ ternyata kèng ètompa'è bi' tongkèngnga binèna. Dhâddhi lempona misalnya. Nah, ka'dinto sara'an bi' ap-sa'ap akhèr. Dhâddhi mèmpèna, cora' ap-sa'ap lo' nèng anyabâ. Adhu, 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 pas jâgâ ternyata bâdâ tongkèngnga binèna. Nah, ka'dinto orèng sè bâdâ neng alam kobhur, cora'an karo mèmpè, pas jâgâ dâ' arè kiamat, maka orèng ka'dinto seakan-akan yang telah dia lalui di alam kubur nèka tidak ada apa-apanya, èbhândhing kalabân sèksa sè bâdâ neng alam akhèrat. Nèka ghâbây orèng kafir. Mon orèng kafir enga' nèka, maka sabhâligghâ orèng mon iman, orèng mon Islam, orèng mon onèng dâ' ajunanna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, maka bhânarèna bânnè sajân marèngès, tapè bhânarèna sajân nyaman, sajân saè bân sajân parjhughâ, sajân bhunga bân sajân lega, sajân bânnya' paparèng dâri ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga bhâdhân kaulâ panjhennengngan kalabân barokana along-polong neng ka'dinto tempat, ka'dinto niyati bahwasanya bhâdhân kaulâ panjhennengngan nèka teppa'eng nabung amalan, teppa'eng nabung ghânjhârân, sè walaupun ghânjhârân ka'dinto lo' bisa èghâressa neng alam dhunnya ka'dinto, mè' pola bâ'-abâ'ân kabâgiyân ghâressa dâ' ghânjhârân ka'dinto neng alam kobhur, jhughân kabâgiyân ghâressa pagghi' neng akhèrat. Amin, Allahumma amin. Sebab rahmat sè èparèngè sareng Ghustè Allah neng alam akhèrat nèka bâdâ 99, artèna 99 kali lipat kenikmatan sè bisa èghâressa sareng bhâdhân kaulâ panjhennengngan neng alam dhunnya ka'dinto. Bâjângaghi orèng sè palèng bhunga neng dhunnya ka'dinto nèka kalèyaghi 99 kalè pagghi' neng akhèrat, itu yang akan terjadi. Sehingga sakèng bânnya'na rahmat, sakèng bânnya'na nikmat sè èparèngè sareng Ghustè Allah, nèka èdhâbuwâghi, "Hatta taqawwala Iblis annahu sayughfaru lahu." Gara-gara Ghustè Allah nèka agi-bâgi rahmatta pagghi' neng arè kiamat, pagghi' neng akhèrat, gara-gara cè' èbâgina, gara-gara cè' bânnya'na paparèngnga Ghustè Allah, sampè' Iblis ka'dinto merasa, "Duh, sènga' engko' kèng èsapora'aghiyâ bi' Pangèran." Sakèng lambâ'na Pangèran pagghi' neng alam akhèrat. Artèna bhâdhân kaulâ panjhennengngan lo' parlo tako' dâ' ajunanna Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala è nalèkana neng alam akhèrat, nèka Ghustè Allah jhughân Ar-Rahmanir Rahim, Ghustè Allah jhughân Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Sehingga bhâdhân kaulâ panjhennengngan sè mabânnya' maos Bismillahirrahmanirrahim neng alam dhunnya, sè mabânnya' untuk aparèng rahmat dâ' tatangghâ, aparèng rahmat dâ' bhâlâ, aparèng kasih sayang dâ' keluarga, aparèng kasih sayang dâ' ana', maka sapanèka jhughân Ghustè Allah bhâkal memperlakukan bhâdhân kaulâ panjhennengngan neng alam kobhur sampè' neng akhèrat, sampè' bhâdhân kaulâ panjhennengngan maso' dâ' sowarghâna Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Alhamdulillah, malar moghâ kalabân papangghiyân ka'dinto bhâdhân kaulâ panjhennengngan semakin èridhoè sareng ajunanna Ghustè Allah, semakin bisa aghâressa nikmat-nikmat sè ampon èparèngè sareng ajunanna Ghustè Allah, sehingga bhâdhân kaulâ panjhennengngan sajân bisa asokkor, sajân bisa aibâdâ, sajân bisa masemma' dâ' Ghustè Allah, sajân bisa ngakonè bahwa Ghustè Allah ka'dinto cè' bhâghussa, cè' lomana, cè' pèlagghâ dâ' bhâdhân kaulâ panjhennengngan. Malar moghâ kabhunga'an akadhi ka'dinto bisa ngala'aghin dâ' ka kasossa'an-kasossa'an, karèkongan-karèkongan, karowedhân-karowedhân sè ampo bhâdhân kaulâ panjhennengngan rassa'aghi, sè ampo èghâbây status neng WA, sè ampo èkacarèta'aghi dâ' tatangghâna, malar moghâ èpakala sareng kabhunga'an-kabhunga'an sè èparèngè sareng Ghustè Allah. Amin, Allahumma amin. Ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa ala ma nawa aslafuna shalihun. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin.